Kompe moholo ba kereke ena o tloha o ntate moo ba batseng o tla wena mokrista wa rona le bohle ba o ntsong o sebetsa ka bona mona. Dikopano tsohle tsa kereke ena ya St. John ke ka thabo e kgolo ha le re mmelletse le re amohetse ho tla rapela le lona re le bana ba ntate Modimo mmoho. Ke yona taba e kgolo e re behang kerekeng mona eno, ho ikopela tshwarelo re le mmoho re le batho ka ditlolo le ditshito le mefokolo yohle eo e ka bang re bile le yona boleleleng ba beke ha re ntse re sebetsa. Ya bobedi, o ikopela tlhonolofatso ho Ntate Morena Modimo hore sitsa ka mohau le ka moya o halalelang hore a tsa ka matla hore dikopo tse ka bang re di ka pele ho yena o di tlhonolofatse di fele di phethahale. Ke yona ntho e re behang kerekeng mona eo beng ba mme kopo ya ka ho lona setjhaba sa Mofehlo batho ba Ntate Tonti ke hore re phehelle ho rapela le ho phela ka dipopeho tseo bobedi bo re fang tsona. Re tshwarelane re le bangwane re le batho ba kgotso re le batho ba nang le ho thusana mathateng ao e ka bang re na le ona. Ka stress ha re iphelele re phelela ba bang. Morena Yesu ha a tlile lefatsheng lena o ne a se na le ntlo fela eo a ka reng ke ya hae ho fenela ho yona, empa o na fa batho dijo, diaparo, tlhonolofatso tsohle tseo ba neng ba ka di hloka. Mosebetsi wa hae e ne le mosebeletsi, mme ha re le Bakreste re tlameha hore re le basebeletsi. Ke sona seo re ka ikgethollang ka sona ka hare ho ditjhaba tse ngata-ngata. Bokreste ha bo hloke lehloyo, dikarohano, ho se hlomphane. Ha re tlositse dintho tseno ho rona, Morena Modimo o tla re hlohonolofatsa hore o matlafatse naha ya habo rona, o matlafatse kereke ena eo re rapellang ho yona mona kadimo, mme o matlafatse e mong le mong wa rona ka bobong ba lona. O matlafatse basebeletsi bana ba rona, o matlafatse le ho hlohonolofatsa Mokrista eno wa rona. Ke ona molaetsa wa ka o moholo Ntate Mokrista ha ke le ka kerekeng. Ha re tlile kerekeng mona ka le re tlile ho tla rapela. Dibuka tsa rona di qala thapama kwang ka bophelo, mme ntho ya hore re se re iphathahantse ka hore re ya sebokeng re sa qale thapelo ha se hantle. Nna e ba ka batla setjhaba, empa ha o batle Morena tsohle di tla latela. Ke sona seo rona re tsamayang ka sona. Ke a nahana Mokriste enwa ka re ke le mmedise ke le modumedi wa habo lona ile la ba tsietsing hampe ha le bona koloi bonala motho enwa o tshware ke le kgothaletsa ntho e le nngwe Bakreste ba heso, ratelang ka matla, phedisanang ho phela ka kgotso mme wa tseba batho ba bangata bao e leng baeti e ka nna ba bakwa baeteng ke rona ba tlang kerekeng, hobane ba sheba ketso tsa bana ba tlang ka kerekeng ba fumane ntse ba tshwara kapo ya ka ya di a le mohaisane wa hao mono o se na le ntho ae ka fela wena o qhala dijo tsa maobane o batla ho ja tse seng di cheese. Ke yona fela thuto
ko la molaetsa wa ka o mogolo wa bophelo Yesu wa kgotso le kopano ya lona le setšhaba mme mogala Modimo le tlhole lefatshe o le fe maatla o le fe bophelo ka nako tsotlhe malapeng a lona ka se tsena le gona